wathetha naye nangoku nandibuza uba ubika njani nawathumela ngaqalisa hayi ke kulungile mfowethu mna besacingela kodwa ke xa usitsha nangxaki labo abantu sake sabheka emadodaneni nenye indoda asifika phaya kwanongwane emadodaneni sinxele kakuhle sinxele iblaze emnyama isinele emnyama ishethi emhlophe grey xa usezimnyama nesihlangu zemnyama safika ke emadodaneni ngoba siyayazi abalimi abanxiba kanjani fika kwethu phaya sangena basoya bathatha hayi baqhuba into yabo bawugqiba ethubeni babuza into yokokuba singobani sizothini sazichaza ke into yoba singobani sathi uba sizojoyina umanyano abatata azange basilibazise basikhombisa umnyango apho ungakhoyo uba size sesisazi ubana besixelela bakulo sagxotha now semka sobabili nomhlobo wam sashiya umanyano sabashiya apho kodwa isimanga yokuba bathi xa kufuneka kunyulwe amagosa aphaya kwanondaba yalabatata abaya kunomhlobo wam beyothi kuye wena ukulungela uba unganegosa lethu ndithi ke kuye abatata bayasibezela bangathi balegosa kodwa bafuna uba mawujoyina umanyano enenyanisele wayulwa bewaligosa phaya kwanondaba umanyano olunxibe ngoku selenxitywa ndini oko wayekengo waligosa wenza yonke into enkonzweni eyenziwayo umbukeli gosa yonke into kodwa nje umanyano longazange aphinda kuyele kuyo ngathi ke xa ndisithi mna ndizonkqonkqozela iministry nam ke kodwa ingekabuyela ingcano umanyano umfundisi owayekhona ngexesha uTata Boyce wathi awuzukwazi okokuba uyongenela iministry umanyano ungakhange walungele kwafuneka bandibuyele ndiyonkqonkqoza imanyano ndaya ke ndiyonqonkqoza ngoku xa ndisiya phaya ndaya ndinxibe ijini yesikipa nesensi ngathi xa ndifika phaa abatata bacula lapha besithi nakanabemona bathiwa ke sibona umona okhoyo phakathi kwethu ungubani waphi ngazichaza babuza uba uzothini ndathi uba ndizojoyina umanyano babuza uba ndithunyiswe yintoni ndabaxelela emva kokuba ndifaka ke isandla babesenzile bandithandazela bathi siyakwamkela ke emanyanweni ngawukuba ke ndaxelelwa ngezandla ndandizinxelile uba ke xa uza apha umasihlangu esimnyama ikawusi emnyama ibhrukhwe egrey isheti emhlophe itayile emnyama neblazer emnyama abe ke ndingenile manyano umhlobo wam yena wemka wayongena kwibusiness so waqhuba ngapha ubukhokeli waqhuba ubugosa kodwa wabeyotshona kwibusiness leyo manyano wathi ngaphinda ndiyibona namhlanje ke sizawucela umzalwane uSichumane asondele akwazi ugasela uba azothi uThixo uzokwenza umbulelo ngoba noba wayegxothiwe kodwa uphile ugasela ndiyamazi kakhulu sakhulela kuye apha eFrankfurt intombi umakhulu owayekhonza apha kwibandla lamaRhabe Congregational uTata Duduzi uwemile into zonke sinikela into zonke sinikela
yiyo leyo sakuthi. Wow. Oh yes. Kasela. Oh man. Oh yes. Oh man. A year that was. Kasela. Vemve. Oh man. That speaks about a paradox of faith. Oh yes. Oh yes. Kasela. Oh, last no last. We are hard pressed. Oh yes. Perplexed, but not in despair. Persecuted, but not abandoned. Struck down, but not inye ukuzothetha nje ngefaith kaThixo andibeka le nto ithi indodini ngeba nezitestimony phambi ithetha nxalithetha ngathi a year advance umna personal and in business amadoda endihlala nawo ayayazi uba ithetha ngantoni kodwa in the midst of all of Kasela. uThixo usemhle utheza kwamhle nabamhle andifuni yenzani Oh man. ndizawuthi nje mna ndifuna ukubulela uThixo qala
people prepare abantu. Oh my. And a large number of them are boys. A large number. And the ukuqeqesha kodwa into endiyibonayo kaThixo bantwaneni Oh my. Nasela. ndifuna ukuthi ke phaa kule Yes. apho ndihlala khona ndibulele uThixo nge-10,000. Amen. Ndiye uThixo ndiphe ithemba yoba ndithi ndingakwazi nje ukuqeqesha abantwana kodwa ndizibone ndinabantwana abafana naba. Oh my. Ndidlula uNtsundu ndikugasela mna Mvelo. umntu Away. ungolo osuthofa basadika bayilenkuzi Ole. uyomanyele ugxaka Nasela. ndizalwa yintombi yasemandaneni olilelo Chini. sonodelele Aman. utata uzalwa ngumamvuli Come on. intombi emhlophe kuthiwa ngumncebe igama layo Oh my. ubhayi ukheje Yes. iikonjane ezinyane ezibhadwe mafisi Siya. ndibulela uThixo ngaloo ntombazana Oh. engasekhoyo emhlabeni ukuxesha khona bendizawuvuma uyesu wena nomhlobo Aman. ukukhumbula nje nokushukumisa amathambo amhlophe nditsho ke ngenye i-10,000 Wow. ndifuna ugqibela ngentombi ekuthiwa nguzakina Okay. umama juna ujiyanusu Ukubevu. umama unene intombi eyayitshatele emandaphezulu Oh man. ndandizalelwe emtshatweni Ah. kodwa ngenxa yokudebela Udebele. nahamba ndafuneka ndiyohlala kulo mama Yes. apha eGqeberha. Nasela. Ndakhulela kwinkonzo yamarhabe UCCSA. yiyo le nto ndisithi nina nonke kuye ngoba ndikhuliswa liqhekwazi Nakumama Khuzi. esasisithi njengoba sikhula sinengqondo yoba inoba asithandi ngendlela esithi thina ukhohlakele ngayo kodwa kunamhlanje nje umama wathele ayokhululwa ngumculo sibona into yoba ikhensa iyamuntu Oh man. iyamgqiba kodwa kadala Wow. ndacela umculo ezawuhamba bheke eRhawutini Oh Nkosi yami. kusebusuku umama sesihambe sigoduke sibheke ekhaya sihambe ke siyothandaza kwaphezu kwaxhekwazi ekhaya nangoku ndidla ngokuthi ndifunda ukholo apha kuyo umculo Oh madoda. ngoba xa kusebusuku Yes. sokuthandaza ekhaya asinazimoto sobabili Oh ma. uzawuhamba abheke eRhawutini Yes. sahamba sagoduka safika sathandaza ekhaya wamcela uNtsundu uThixo umama makakhululeke Oh ma. wathi mandimleke apha esilobhini apha eqonda Hey. ngo-9:10 ebusuku Oh ma. athi nomfu uzawuyandala eRhawutini exesha Hey. kodwa wafowuna sasa wathi ndihambe kaphi Amen. elo xhekwazi lilo elasisondeza ncakasana Oh Nkosi yami. ngeyi-10,000 Hey. lokumaduna Yes. into efane ngoba umamaduna uzalwa ngagasela Chini. njengoba nam ndingugasela Yes. I would just do uqobo wentuzulu ndibulele uThixo kulo nyaka izinto khange zenze kulo nyaka nanjengobusazi kodwa siva inyaka siphilile sonke Ah. yonke into esiyinqwenelayo isenzeka ebomini simcela ke kanjalo uThixo into yoba ezinye ntsuku inconsistency akakabenzi my life ebendingazikholanga bendicela uThixo into yoba makenze ngegala inkosi yethu enkosi yonke umntu ofuna ukubulela uThixo ngemvulo yakhe okanye ngaloo nto afuna ukubulela ngayo makasondele ngaphambili enkosi
ncede kwaya. Osikasena. Sizawucela ke siseyele lo sisethu apha ngaphambili uDlamini ucela naye umzuzu nje kukhona umuntu ongakucela umzuzu abasondela bethaleni Chama kasijaju. Uzana
Egameni likaYesu
Jila pande kikiwa. Kikiwa. Kikiwa na nini? Zingabantu. Ilizidlalele, beliziphelele futhi. Njengalokhu akusanda sokabana kwenzizawuke ndizigcine. Yinto endiyazi leyo uba ndidala. Ndidala nje ndingutitshala. Ndoyika nokuthetha ukuba phela kanithetha. Kwawusanifu. Usathana mfundisi ushwabene nendawo futhi. Ndibani umbonile umntana intombazana le ephethe ezinto zezinto ezikhumshana ezikwazi ukutsala imali esifonini. Tsale ekhaya sakasithetha ngonikela khaleza ndakhupha ndafaka nezingxoweni zabazukulwana. Kwathi abasalayo ngathi banganapho ugadi smash ngengalo uba mhlawumbe babehleli bafuna ukuthenga iji. Bangana balifika yebo isikhoneni okukhoneni sengithi tola lokundefela. Yasenibizile ntombazana sibile ngojadewethu yohleleni kwakhe. Uba mama akunikelo wakho lo mnikelo wakho uzawumatha nawe yena ungaphambi koba yiya. Ngizawubona bayimalana. Ngoku xa besendimsebenzela lo mntana omncinci umane kuzapha kumama uzawunikela ngamali zawunikela ngo-300 iya kofa nefoni ayikukwenza yo xa selemthethile abefundisi abantu abangandaziyo ndingumisi makhuzeni. Ndiyinkosikazi yakwaNgelengele. Yamahlulu. Ndingathi ndisithi mabaphakame abantwana bami endibafundisileyo abanye balapha emva kwam. Abanye bagcwele apha abanye ndabone ndigqitha apha. Ndathi naphakathi mkhulu yehova. Ndinento ethi indibanikele phandle. Bayacula, bayajayiva. Kufundekela usawule apha. Othi ababena babona ngokunengi khanyisela. Kodwa abalivanga ilizwi elithethe nami. Fundisi lithethe nami ilizwi namhlanje lifundo. Lithethe nami liculo. Lithethe nami behlanya. Abantwana bakaThixo kulendlu. Besithi sinezinto zonke thina. Akunazo manina. Besithi kulelani uYehova. Nala yakhe unaphakade wadala uIsrayeli. Esithi makabongwe ngokuncela yakhe unaphakade. That's the little ngoku sendimapho ngithi 3,000. Kuba imali yakhe nasengibalisela utshilo kudala ndihamba andincinana. I have seen it all. I've done it all. I've been there. Kule ndawo nakuthi
kodwa oMyehova wangihlwitha namhlanje wangihlwitha wathi ungwami ewe ndinenduku yamfundisi ezinoba ndikwephelelini kwaxa ngikwazi Yehova ndithi uthembisile wathi awukundiyekela uthe wena undishiya haya salanga nabo salanga salanga ndiyakuxelela ndinyuka manje abangoni kanti banamanga akhabayo bayethula because I see somebody hold me here because I can't live my other abantu bonwabe kakhulu ndiyabakhulela ndiyaba-understand but uthembisile yama nabantwana bami yama nabazukulwana baqondile lentshonguza batshona ngikhapha amagazi ami ewe intombazana abathi omama balethetha blouse bethi uyathwala awungeni nje yamazinqamule ngoba ndawuvula thetha nawo nabo bonke oqoqoza nabo ndithi nje uthi kubanjwa ngebhaki mntanam ewe umbabe ungahlukani naye ewe ethenda kakuyekela kakushiya unyanisile kakuphazana alisathethi naye ndithi kuye uthembisile uthembisa nakuwe bantwana uyathembisa wekazi uyathembisa mntanam utsho Thixo uthembisile malume nguyise wakho wekazi kepha kulaa ndawo andifuni uthetha ngawo andifuni uthetha ngayo ndifune ungaphili izigama lamyela sikulele kakhulu umakhula napho nalemizi ukuthi ngoba njengoba asikaphila sukela 2000 abheke phezulu osikakhulu ngomakhulu bethu abesikulela kube enkonzweni kakhulu abephakathi ixesha elide kakhulu nothathu siyabulela kakhulu cela mfundisi umakhaphela phambi kokuba sesisendle sinikele kumsiphilisi wenkosi ukuze xa ugqiba sikwazi ukuba sizisele inkosi zethu cela ukunikela kwejonini ukwazi ukuba usichazele ukuthi uthini Basibuleleke kumongameli nalapha ekhaya sibulela ke kunonke amende kumagosa ukusikhokhela kule nkonzo yokunikela sinikela sibulela uThixo Sala-ke ikhapheni xa sizawuthi kwethetha nathi kule nkonzo ukuvuma sonke ngamhlelonke itulo lesithoba sithi masithi ingqondo zethu zimbonge Yehova kuba inyama zakhe zini onaphakade ile vesi yokugqibela yesithandathu kokuthi akakho nje ngenxa yokuba inyama zakhe zini onaphakade silungele nazo
Itumbake sekhethi bafundisi bonke kusiyama khoyo kwenkonzo ashumayele izwi likaThixo ikwaya ehamba nayo worship team mama Mantini nabo bonke mama bomthandazo ngoba abathi ezibekeli kwanatha one way Bantu bonke osiyama abahlonitshwayo kwindawo ngendawo mhlawumbe nokuxelenda nasekuqaleni ixesha ke leecawa ezine phambi kweyokuza kwenkosi Yesu Kristu. Ixesha elisixokonxayo sikhumbule isizathu sokuza kukaYesu Kristu. Ngecawa yanamhlanje yesibili and umgomo wayo okanye ifocus area yayo ikwindawo okanye kumthimbi wokholo peace. Yonke le nto bashumayeli ufumaniseka uba ezinye izifundo esizibekelweyo namhlanje zwadwa umprofethi uIsaya ethembisa isizwe ngokuza kwekumkani ozabuyisela ubukumkani bokholo. Sela kukhona basingafundanga izifundo zebethana ngenxa yomgomo wale nkonzo. Ndicela namhlanje nasi into ebalulekileyo ngokwekhalenda yobuKristu. Ndicela ukukhumbuza bonke abakholwayo uba uYesu wenza kwihlabathi elaphukhileyo ukuzisa ukholo phakathi kweThixo noluntu. Kwesibini yazikhumbuza ukuba sonke thina sizibiza ngokuba singamakholwa abamkela uYesu Kristu njengomsindisi nenkosi yethu ukuba sifune ukholo ngaphakathi kwethu, sifune ukholo nakwabanye abantu. Yokugqibela lwenzelo odlula kuyo yinto yoba ngeli cawa yomgomo wokholo ngokwekhalenda yobuKristu kabana yicawa esixokonxayo sicinge ngendlela apho singabakakazisi okholo kwihlabathi eligcwele izixhobo. Ngoko esamele senza lenkonzo yombulelo ngaloo mini injalo kwikhalenda yobuKristu. Sikhokelwa ke zezifundo Thixo asikhombise zona. Sathabatha incwadi yendumiso yekhulu elinesibhengezo. Safunda ngokumemelelwa kombulelo ngenxa yamandla kaThixo okuhlamba umntu. Uthi lo mbhali ngendlela engumangaliso. Isifundo sethu sesibili sathabatha ivangeli lokubalula isahluko seshumini yesithethe. Sabhaliselwa ngendoda ethe yawuhlambulwa nguKristu ayahlala phansi yakuyela kuYesu Kristu izise ezikithini sezifundo zosibili umbulelo uThixo ngenxa yenceba yakhe ayenzile. Esokuqala simemelela kwisizwe ukuba masenze umbulelo. Esesibili sibona indoda engakhelelwanga uba mayenze umbulelo ngenxa yamandla waboneyo kaKristu yakhe. Abuyela Yesu
uthi bambapha nansi ipost uthi give thanks with a grateful heart. Uzisumbulelo ngenhliziyo enokukhulu. Inhliziyo enye yezinto ezifana inhliziyo yethu imayithe okanye izale umbulelo xa sizobulela. Ukuyazi ukuba ubani nalo sikulela. Ukuyazi isizathu esibangela ukuba sibulele. Ukukhumbula uhambo lwethu nalo sibulela kuye sifike kwindawo ethi uba ebengenalo yafebenzile. Sena ke sile kulaa vesi yokuqala. Ivesi esiyazi kakhulu ethi bulelani uYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade adlule lo mbhalo awusho kule vesi yesibili. Ngambona imivesi ezibili kodwa sisivakalisi sinye. Athe emva kwexoma batsho abakhululwa bakaYehova ababakhululayo esandleni sombazi. Bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Imemelele ithi mabatsho abakhululwa bakaYehova ababakhululayo esandleni sombambezi. Xa uthabatha iBhayibhile yakho uyivule ngqo esizikithini wamkelwa yincwadi yendumiso. Esizikithini sencwadi yeBhayibhile xa uyivula phakathi wamkelwa yincwadi yendumiso eyingqokelela phakathi kwezinye izinto ezanazo, eyingqokelela yobungqina babantu bakaThixo ngomsebenzi kaThixo abangabaliselwanga ngabo kodwa abawubona ngabo. Wathi ngoba hlangula uThixo bazisa ubungqina ngosini ukwenzela isizwe esilandelayo sifunde apha kubo ngamandla kaThixo. Inyaniso le nto iphuma kuyo ukhona umuntu ongenayo. Xa uzisa ubungqina nalungena kule nto ufumana amandla amatsha uba le ndlela iyahamba. Kodwa ngesifile kuyindumiso, indumiso 107 ababhali bendumiso bayibeka kwicandelo abathi licandelo lesihlanu. Ngoba iindumiso ezidla xa usifunda zonke from yoqala uthi 1 zakhulwakhulwa ezithwale ezihlanu. Lesi kuyo icandelo okanye incwadi yokugqibela. Psalm 107 uvula le ncwadi yokugqibela ephethe imibulelo neendumiso zabantu bakaThixo bebulela uThixo. Kwaye ngababhali akho nomntu abamsajestayo kodwa uthi xa uyifunda apha kuyifundisisa ufumaniseka ibhalwe emveni koba abantwana bakaJuda bebuyile ebuthindweni ebhali. Uthi xa uyifundisisa kuyo nangona ebulela lo mbhali esithi makubulelwe ngokuhlangulwa kwabantwana bakaThixo nguThixo esandleni sombandezeli, ubone aphuka ukuhlangulwa kwabo eyiphutha ko babe namakhobo kakhulu. Ithi ke bayiqala lendumiso yokumemelela uba makwenziwe umbulelo ngenxa yokuhlangulwa koMntu uThixo
kuba ingcebo kumele bezibhalo eligama lithincela balixokile yabona abantu abafunda iBhayibheli zesingisi abathi nceba lesi kodwa kuthiwa umuntu uguqulele because his faithful love never akunike umfanekiso kaThixo ophethe ibhafiti ngobozi egwenela uthando lukaThixo emaneni nkosela futhi kodwa ayipheli yona. His faithful love never because his love endures. Sithi ngoba asingameli kodwa uthando lwakhe uThixo luhlale lukhona lusikhona. Amazwi uThixo kwesizwe likulendawo enkulu ngenxa yothando lukaThixo. Nothing else. Ayolithandazo yethu ayingoma njeni kodwa luthando lukaThixo. Ndihlale ndithi nokuThixo uyamthanda sokakayipheli. Thixo wandithanda kuqala ungekagayile. Umbhali ukoleke igama lithile asebenzise igama ngule athi compassion. Athi kuba uvelwano lwakhe lumbi. Yabona ke xa ujonge igama ukuvelwano funeka ujonge kwizenzo. Uvelwano ayingomntu obanosizi kuphela athi shema uThixo akusize. Lusizi luthi lajonga kwimpeko yakho enzinto ngayo athathe le ntombi yakho ayithathe lapha kuye uThixo wethu uThixo athi intombi yethu ayithathe uThixo oba nabantu abangenanto abantu abadile embangweni abantu abadince uzamujikashikana leli gama lithini kodwa ndicela okwesithathu sijonge leli gama ngokwezibhalo. Izibhalo zi-consistent ngoba inweba nangona sinosoloko siyileta nobabani kodwa ukhona umahluko phakathi kwazo. Yayigrace ubabani uthando lukaThixo esingaludizeviyo kodwa inweba is always connected with the punishment. Ubaba lukaThixo ukufumana into esingayidizeviyo kodwa inweba ungayifumani lento siyidizevayo ngenxa yokugwenxa bethu akuThixo ezizange ufotomaye kodwa ngenxa yobuninzi bendaba yakhe asikhonele. So at the center biblically yokusetyenziswa kwegama elithi nceba ngumntu ozaziyo uba ndingunini ngumntu ozaziyo thina kwaye Yehova kodwa kufaneleyo yasindiziwe. At the center yomntu oseyinceba bese kuzazi uba I'm not worthy kodwa Thixo yenzele inceba. So ke ngalo nceba sijika jikana nalo uthi uziqonde lento amehla nezivesi uthi nombali uThixo eleke wakuyekela kwizandla zentsana ngenxa yenhliziyo zenu ezinkulu kodwa inceba yakho uThixo walihlamba. Kana-ke siqaphele uba lo mbhali ukwalifaya levesi ethi bulelani kuye kwabelungile kuba yinamphakathi athi kayisihle athi batsho ayakhula ufula phakathi ngokwathi umntu olapho othi uThixo akandihlambulanga ndawo. It's fine kodwa i-challenge abantu abayaziyo uba bakule ndawo uThixo bahlambulile
uthi abafumana namzi wokuhlala, abafumana into yokuthi balamba bakhala bengenamthethi kodwa uyabancedako bakhala kuyehova embandezeleni yabo wabathanda uThixo kwisandla somfundisi. Asibeshilwa umbulelo uThixo enomahluko kwezindawo ukwamathela uThixo akuyekho ntyumba esifuni ngesimo uThixo ejonge wena iresponse yakho uba uyakholwa na kuye kodwa ukulokubhali bathi lokhala kuyehova akathi kwabo uThixo wabahlanga. Cela indlela sijonge indlela abahlanga ukulokubhali njengoba bebengenandalo abafuna njengoba bebengenayo wabanika impetha njengoba bebesejezeta uThixo wenza amanzi enkangala sishiyele umfanekiso kaThixo ongumniki the God who can provide. Soke sijonge emva amen sithi uThixo has provided. Sijonge emva sithi ubani nomsebenzi ongakanani kodwa woprovidence uThixo umsebenzi lolinawo sisikhobo sokukhongozela ukukhapha kwathina. Sokokuqala sithile uThixo uziprovide kodwa ngicela siqonde phambili uba kukho lapho thi akuyiboni namfundisi letheha uthi lo mbhali bakhala kuyehova kawujonga ukhala kwakhe. Umbhali usho 4 times kwimeko yemeko ababekhathileke kuzo ukwenzela uba bahlangule bakhala kuyehova. Yasichallenge ke ngoku esifakele izinto ezininzi. Nasibesini endicela siyifunda leyokuqala sinika umfanekiso wesizwe esingabantwana. Wonders in the desert uThixo bokhala bafika uthi lolesibili xa ufunda kuvesi 10 usho kuvesi 16 asifika phane kayekesha uzoba umfanekiso kaThixo wesizwe ebesikhe sangamabandla isizwe ebesikhonqile uthi bayiqala babehlele emnyameni nasethunzini lokufa bekhonqwe imbangezelo nasisiyithi bekhonqwe indlela ababesafalisha ngayo yayingathi baboshelelwe ngeensimbi. Uthi ke kule ndawo uyayinceba ngokuba befikise amazwi akho Thixo uThixo wabanikela uwabakhona. Alazi bani kodwa uthi kuyo yonke lokuThixo nothando lwenzeka engazange bathi bokukhala wafaka lento waphela wabakhupha ekhonqweni lakho. Sibona uThixo apha ongumkhululi God who's a enyakeni zikhokhwa zesibonisi uyaziyakwazi ukubona ukhonqeke apha efemini ngenxa yemeko ezinzima ongakwazi ukuphuma kuzo kodwa xa ukhala kuThixo uba noThixo okukhuphayo. Hlala uThixo ungazazi noba uhlala uva abantu bebuzwa uphume njani kule meko bendisithi awuzukuphuma kodwa uthi andazi kodwa what I know is that my God help me. Sibona abantu ke nabanye abantu abafana nabo kuba nzima ukugqibela phansi umayenza kodwa uThixo abazali sibhekele uba umbulelo is a divine reality from uThixo. Yabona nje okokuqala uThixo ebafanisa ngabadili nhlala azishile as a God who provides. Okwesibili uThixo abafanise namabandla omnyama azishile ngokukhulu. John Westbrook
Ukuya verse 17 nosho verse 22 bese mazawukela kodwa ngasona ifikash. Uthi umbhali konke lokudla kwawo kwabalisikizi ukufika. Befika emasanga. In the midst of that,
washile uthixo waza ke umfo ezokuphila ensokuyathile ba umunye uthixo akakulendawo ibhatekane le ndawo ukuthi mabambulele uYehova ngenxa yezenzo zakhe konyaka abantu kwisizwe abaphila kuso uthi lo mbhali ibone umangaliso kaThixo izani ke ngokubulele Thixo simkhonzayo angenza ntoni na ukuhlala uthixo wabona ilizwe kaNkulunkulu uthixo wakhoza yena kulo wakhoza uthixo wenza wazoba umuntu ebantwini ukwenzela uba sihlambulwe ubumnyama besikolo yile nto uJohane wenzela uthixo ukulithanda kwakhe ihlabathi wazama ukwenzela bonke abakholwayo babe nobomi ngokuthixo simkhonzayo unothando ngofuna uba so kule nkonzo sibulela uthixo ozithila njengomphilisi uthixo ozithila njengomhlaba uthixo ozithila ngamaxesha wonke kodwa kwimeko esikuzo kamente zezingafaniyo uthi lo mbhali khalani ubuyesu inkosi yethu phezu komnqamlezo yakhala kuYehova singobani nathina wathi wokhala kwaphela Exosamente, uyabakhona abathi andiboni bantu khona umbuso ukhalela uThixo wakho umdali nomlungulozi. So ke manje challenge from the people. Give thanks to the uthi manje siqala ngokumemelela izenzo zikaThixo singapheleli kodwa sihambe sibheke ehlabathini yile nto sithi the other side is awaiting xa wena ubheke ehlabathini uqala ngokuzama nanke nakutishala amadodana ePretoria ayisithi indodana yokutshaya kwazi ukushumayela ithi tishala kwazi ukushumayela ithi noma ukhona ukushumayela ujilele phithi sisuluka esibhezela in fact that is at the center yamawisi ubathina we've got the spirit of being a missionary apha ukuthi singabavaleki apha kwinto esithethayo sitshayilikome la Yesu kwaNkulunkulu kuwe nawe kakhulu amanye mawasanele nawe siyazi ukuba sinesisimendele lesizwe sesibulelani kuYehova ubathimzela uthi ke umphathi abatsho bakhulu ngicela siyekela thina soya ngabentandazo sithi abantu 85 sithi khangelani isibongo isibheke sikhilwe ngomsisi owaphela uthi lo mbhali esihambe emnyameni singenalo ukhanyiso esihambe ekoneni singakwazi ukukhuluma kodwa uThixo wasinceda yena wasinama yena asenyukeni nalo sithatha Amen.
namhlanje sisindiswa kuwe, namhlanje sizothi ngcwele akekho uThixo njengawe, namhlanje simbonge uYehova mphefumulo wami, ungayilibali impatho yakhe entsha. Namhlanje sibuyile asifana nabahamba bakulibala. Namhlanje sizokuthi kule ndawo kwendlu yakho zilingona phakade indlela zakho. Kodwa namhlanje wena ulungile. Kulo nyaka singenile emililweni asatsha, sangena emanzini asahaqwe, sabulawa zizifo, kodwa wena wasiphilisa. Salamba wena wakutya ukuthi, sanqaba wena wangamanzi ukuthi. Namhlanje sothi Nkosi Jehova Jaya, ngoba ukuthi right, sothi Nkosi Jehova singene ezimpini nezimpini, kodwa wena wasilwela amadami esiyakwazi ukuzwela khona. Namhlanje sisibulele kuwe, sakekho njengawe uThixo. Kwabonke uThixo, there is no God like you. Whether you are good, whether you are awesome, whether you are mighty, whether you are great, whether there is no God like you. Akekho njengawe uThixo. Namhlanje Jehova Nkosi, zothi wena ulungile. Kodwa somandla hamba nathi, awuphela unyaka, uphele kunye nawe, sihamba nawe kuba kuwe. In you we live, in you we move, in you we have our being. Ulungile, uyigcwele. Siwelizwi lakho Nkosi ngomthana wakho, esikhumbuza impatho yakho enhle kulo nyaka. Kubele Nkosi ukugcoba, ukunike amandla amatsha, ukugcwalise ngenkambiso ukuze kuqhubekeke esikumeleza ngezindawo. Singena lendlu uze indlu yakho, singena kule ndlu siphume siphilile, siphume sikhulekile, siphume sidlamkile ngoba uThixo that we live as that redeems us. In Jesus Christ's name, amen. Wasikhona sizazama ukuphela express sicele nje uphinde usondele ukuze sikwazi ukubheka phambili. Ongamina befundisi bonke badlalo efana nobeni. Ngicela abazalwana noma uba ubani mhlawumbe uzapha phambili ozwa kasile ngicela uze ngaphambili umphathiswa we-ANC abaye umoshe kawundleleni siyacela nizomapha ngaphambili kufuneka ngivuke ungaba ukhona uTabemungu Inkosi. Wasikhona masibulele kakhulu. Sizawucela-ke abesondela abazalwane bethu Nkosi yami besiza ngaphambili. Sicele abafundisi bakwazi ukuba bagqithise izinto zabo kuwo. Sicele uThatha uMakhananda agqithise lena yokuqala.
sithathe ithuba osiyami lokuthi kotata nomama aba balapha ngaphambili into ekhoyo yotata uNcuka obefanele bawulapha kunye nabo sime apha okuzokwenza amazwi okubulela namazwi okuthasa ucela aba bazalwane babonayo bamepha phambili kulo nyaka ukhona wethu was more than 1.5 million, close to 1.6 million. uThixo wasenzela inceba lapho ubaba ebaphume baye bantwini basacrifice imali zefamilies zabo bazonikela ngazo basacrifice imali zebusiness zabo bazonikela ngazo Insosia kulela kakhulu uThixo ngemisebenzi yabo namandla uThixo abebaphelwa bakhona ecaweni bedla ngokubalekisa abantu lokuba njengoba benikele ngohlobo ukhona wabanyaka udibane necawe nolidinga ikhaphetshu yakubo nolidinga itapile yakubo nolidinga ithele yakubo idinga itswele yakubo nibona abantu bengasezi konzweni kanti lokuba kuthi nje kwawukuphuka le-festival abantu sebexabana ngokuzithengela ihandle ye-festival sebekhangelayo ukuzothenga ihandle noko abazalwane ngendlela abasiqhube ngayo bekwinje kule ndawo bawube khona ntaluca ukhona bawudlalileyo it's over 1 million bebodwa and so i-team lena yebandla edinga ukukhuselwa nokuthandazelwa kumele sibathandazele kumele ukubana sibacelele uThixo amandla amatsha ukwenzela ukuba apho bathabathe khona kwande nangakumbi simele ukunika uzuko nembeko nodumo kuThixo ngenxa yabo simele ukuthi uThixo umhle empilweni zethu ngenxa yabo ekugqibeleni ngicela ukuba nje utata uMakhananda ngicela nje nje ngapha naqala ukuqha kwenza utata uMakhananda aliphi umthandazo siyabulela benzali Thixo wethu olungileyo kwangankosi apho bathathe khona ubandisele nanikibona bodwa neentsapho zabo Thixo wethu olungileyo bathi nabanintsi inkosi bebengakhaliselwanga ngokuba unguThixo ofanele ukubulela unguThixo ofanele ukubonga
ukuthi Nkosi ngenxa yemisebenzi ifundisho ukuthi sonke uzibasikelele ke ukubangmalisa egameni loyise nelonyana nomoya ingcwele. Amen. Nkosi kakhulu ngicela ukuthi-ke ngokusiza ukuxhawula nje saqala sibakhulule ukwenzela into yokuba sibaphisana sobudlelwane. Ngicela-ke ukuba sibaphuselele ngethandazo sibacelele insikelelo kuThixo. Ngelithi-ke xa kukhona umuntu othi oye kubo athi ucelayo badlalele khona ngithi ningavumi okanye nithi ngabesikhulu ngoba ewisile ungaphela ubangabantu bavumela into. So kumele nokuba siba-protecte, more especially na kumele bakhusele kakhulu ukwenzela into yoba bangonzakali ngenxa yokunikela kwabo eNkosini. Mayibonge Nkosi. uThixo-ke asigcinele bona abapha amandla nangakumbi enzele ukubana kulonyakazayo xa bebuya uThixo yimncedi iibhizinesi zabo belevele ezikhulu zibe sele zinyukile zikulevele. Ilizwi likaThixo lithi by this time next year it shall be well. Kumele sitsho ukubana nani uThixo unyaka olandelayo kuzawube sele kuthe chatha kakhulu kwiintsikelelo zakhe. Enkosini igcine, enkosini isikelele, enkosini nani kunaphakade. Amen.
onobhala be-departments. God is good all the time. Mikhulu ngimangalisa imisebenzi kaThixo. Siyambulela ngesidingo sabantwana sabanyana. First ever igroup enkulu kangaka. 309 ngenxa yemthandazo yenu. Naba abantwana enibasondeza kuwe Mongameli abazanxiba amathayi e-Children's Ministry ngokwe-identity yalapha eKumkani eMthatha Street. Ndicela xa ndibizele amagama abantwana abazali bame ngenyawo kwezo ndawo abakuzo nabo bonke ababanyana bame ngenyawo kwezo ndawo abakuzo abakhase ngomthandazo. uLunathi Moyeni, uLiyema Hobo, uBenathi Hobo, Imiyolo Madosi, Sipesihle Ntilinga, Inothando Ntilinga, Alutho Ntilinga, Olokolo Kukhwana, Liyabona Mfuzi, Sange Thandela, Amahle Gqomba,
uviwe Charlie onika Gwaka, akhumile Smith onikayo Mthembu, uyapha Gwaka, kwandile Nkuluko asiyolise Williams, olothando Rhene likhanye lunathi Phatho, lwandela Phatho liyabona Yohana, siyakha Dimbasa, sinenhlanhla Phangwa, Sango Phangwa, Thangile Kani, Bukho Sanda, sivuyisiwe Bukekile, othandwayo Madikane, zizivele Madikane, lubabalo Sindiswa, lihle Mhlekile, ondela Makhasela, naledi Jeza, sinovuyo Solani, zingce Hoyi, mivuyo Gembila, lihle Dayimani, enzokuhle Nyembezi, misokuhle Nyembezi, eyamntana Mfaka, azama Mbidlana, inako Bobani, asanele Do, akholiwe Alani, endinako Xoma, live Fasi, iminathi Mbuka, ezobomu Goti, lisolomzi Mayekiso, lithemba Dayimani, phiwe Kongwane, ayabulela Bidlana, Esha, Z, Kwezi Nganu, iviwe Nganu, nabo befundisi abantwana sibazisa ukuthi badlale amaqhinga phakathi kwabo kukho i-CMPs ezimbini, Solwabile Ntwali lo uthethayo kunye no-Sisi Avuma Ndlovu. Sakhona sicela kwezini. So ndenza nje abo babili ndihle Volbom kunye no-Akhama Zulu.